Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini, alhamdulillah, kita dikumpulkan untuk salah satu tujuan kita, yaitu mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan apa yang kita kerjakan pada malam hari ini, wabil khusus menuntut ilmu, mudah-mudahan kita mendapatkan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan kasih wasallam, dan Allah menyempurnakan nikmat yang asal daripada seluruh nikmat, yaitu nikmatul ijad dan nikmatul imdad. Semalam sudah kita bahas masalah nikmatul ijad, itu paling pas, yaitu makna daripada sifat Allah qidam. Dan makna daripada nikmatul imdad artinya pertolongan Allah. Ini pian datang ke sini kada mungkin lepas daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangannya kada Allah menolongi kita, kada bakalan kita takumpul untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tujuan kita belajar ilmu tauhid, belajar demi sedikit demi sedikit, sekalipun setengah bulan sekali, nang kaya apa caranya kita ketika hadir di majelis ilmu, kita itu mengingat Allah. Kada usah lagi sudah mengingat yang lain-lain. Kenapa garang? Karena kita serahkan berataan apa yang ada di majelis ini, kekuatan kita, pikiran kita, harta kita berataan, kada lain itu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amunnya sudah tahu sifat wujud adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu Allah bersifat qidam, lalu Allah bersifat baqa, maka yang paling pas handak mengenal sifat yang nomor 4, berarti Allah Ta'ala itu mukhalafatun lil hawadits. Allah Ta'ala itu kada sama lawan yang baharu. Allah Ta'ala tu kada sama lawan makhluk. Ini pembahasan kita yang sifat Allah yang wajib kita ketahui, yaitu mukhalafatun lil hawadits. Napa jar Habib Utsman Batawi? قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Ulun tadi ada mendangar daripada salah seorang ulama besar, ada jar sidin yang meneliti daripada 200 juta umat Islam yang ada di Indonesia, kurang lebih lah 200 juta. Yang katuju hadir majelis ilmu, wabil khusus yang diceknya itu adalah ahli sunnah wal jamaah, itu kadar daripada 100% hanya 15% aja. Coba nah kalau lah, berarti 85% belum lagi hatinya terbuka untuk hadir di majelis ilmu. Alhamdulillah, kita termasuk yang, mudah-mudahan kita termasuk yang sedikitnya itu nah, yang 15 itu. Jangan jua kita kada mendoakannya, mudah-mudahan nih kena suatu saat akan meningkat dan meningkat 100% barataan itu katuju lawan ilmu. La ilaha illallah. Apalagi yang kita pelajari itu adalah ilmu yang bersangkutan kepada Allah, ilmu yang bersangkutan sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah mukhalafah lil hawadits ini paling penting banar. Penting, mas, berataan penting pang, tapi penting banar mukhalafah lil hawadits ini nah. Supaya apa? Kena pemikiran kita itu bahwasanya Allah Ta'ala itu kada nang kaya makhluk. Kita bahas sedikit demi sedikit. Mukhalafatun lil hawadits. Ulun langsung aja membahas ini supaya kita kena nyaman sedikit lah nih. Kita setengah bulan sebuting. Mudah-mudahan kawa lah, mudah-mudahan. Artinya apa garang mukhalafatun lil hawadits itu, jar Habib Utsman? Ini sambil lah, nih ulun ingatakan pulang, sambil kita itu mengingat Allah. Belajar tauhid, tapi ketika di majelis memikirkan hutang kah misalnya, memikirkan bini kah, memikirkan handak bebini kah misalnya, yang belum bebini maulah pikirakan apa ketika kita belajar tauhid, mencoba kita mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala ia yang baharu, maka mustahil bersamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi yang baharu. Ada sebagian orang itu Allah Ta'ala tuh beda jar dari yang lain. Itu masih belum kental. Amunnya kita menyambat bahwasanya Allah Ta'ala itu beda dari yang lain, berarti kena amunnya ada ayat tangan, oh Allah Ta'ala tuh betangan tapi beda lawan yang lain jar. Hanya itu kalau lah. Maulah nang itu. Allah Ta'ala kada sama lawan makhluk. Jadi ketika kita mengartikan bersalahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi segala yang baharu, yang baharu itu apa? Makhluk. Seluruh makhluk itu baharu. Jadi ada tiga. Satu persatu kita bahas. Ada tiga. Pembahasan yang pertama, bersalahannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan makhluk. Yang pertama, fi dzatih. Zatnya Allah. Zat itu apa garang? Sebelum kita membahas zatnya, kita membahas apa garang yang dimaksud Allah Ta'ala itu mukhalafah, bersalahan zatnya daripada zat yang lain. Zat itu sesuatu yang mempunyai sifat. Nih misalnya zat, sifatnya kotak kalau lah. Yalah, ini sifatnya kotak. Pokoknya zat itu adalah sesuatu yang mempunyai sifat, itu zat. Nih, sifatnya apa? Bulat, bulat. Yalah. Napa pulang sifatnya? Bening. Yalah, nang kaya itu kalau lah. Nah, itu sifat. Arti zat, sesuatu yang mempunyai sifat. Itu yang pertama dulu. Lalu yang ngarannya zat ini untuk versi makhluk itu dinamakan dengan al-jirmu dalam ilmu tauhid. Dalam ilmu tauhid itu al-jirmu apa garang? Benda. Zat itu adalah al-jirm, yaitu benda. Amunnya sudah tahu benda, ngarannya benda itu apa? Yang ngarannya benda itu kada lepas daripada tiga. Yang ngarannya benda, ini benda, benda kalau lah. Itu kada lepas daripada yang tiga. Napa yang pertama adalah tempat. Yang ngarannya benda itu pasti mempunyai tempat. Napa aja pian cari aja. Hah? Yang ngarannya benda itu kada lepas daripada tempat. Iyalah. Hah? Ini misalnya benda. Kalau jirim, kalau ada, kalau sudah paham kalau lah tadi lah sifat itu ada, zat itu adalah yang mempunyai dan kada lepas daripada yang ngarannya jirim atau benda itu daripada tiga. Yang pertama tempat. Ini tempat nah. Apa aja HP sekarang tempatnya di mana? Di sini andakannya. Nih misalnya tempat buhur di sini andakannya. Kita pang di sini andakannya. Tempat itu adalah sesuatu yang mempunyai ruang. Amunnya kita samaakan Allah mempunyai tempat, berarti tempat teganal pada Allah. Ya Allah, ini penting banar nah. Ulun lingkau sedikit, amunnya kita paham mukhalafatuhu lil hawadis, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Amun kita paham nih lah mukhalafah lil hawadis, karena ketika kita sakaratul maut, kena datang tuh syaitan tuh nah. Wah, nang kaya kisah Tuhan, nang kaya kisah napa kah? Jadi amunnya kita sudah belajar, oh Allah Ta'ala tuh kada sama lawan makhluk, nyaman kita kena ikam lain. Nah, nang kaya itu kena tak. Hah? Ketika datang kena nang kaya itu kena dicobanya kena, oh aku Tuhan ikam yo, cahaya kah kena? Hah? Napakah misalnya yang datang nih cahaya, oh ikam lain. Kenapa garang mukhalafah lil hawadis? Maka kita bahas sebuting-sebuting kena ulun ulangi pulang itu. Kada lepas dari yang namanya benda, tempat. Pasti mempunyai tempat, itu yang pertama. Mikrofon. Tempatnya di sini pang nah. Yang mempunyai ruang itu ngarannya tempat. Paham tidak kalau situlah? Yang kedua napa? Benda ini napa aja nah? Pasti inya mempunyai jihat. Kiri, kanan. Napa aja? Ini angin aja jin. Ada lah inya bisi tempat lah. Tempatnya ini pang nah angin nah. Mempunyai ruang, ruangnya mempunyai tempat. Di sebelah angin tuh pasti ada. Sebelah angin tuh ada kiri, ada kanan. Ini supaya kita nih kena membersihakan apa yang dalam pikiran kita masalah Allah. Amun sudah bersih kita lawan pemikiran kita daripada yang kada bagus kepada Allah, maka akan Allah Ta'ala bagusakan ketika kita meninggal dunia. Nah, makanya ilmu tauhid penting. Ini nah, yang ngarannya tempat itu kada lepas pulang, yang ngarannya benda tadi kada lepas daripada yang pertama tempat. Yang kedua jihat. Ada sebelah kanan, ada sebelah kiri, ada atas, ada bawah. Itu amunnya dinamakan dengan benda. Itu yang kedua. Dan kada lepas lagi yang ketiga, yang ngarannya benda itu kada lepas daripada yang ngarannya zaman, masa. Ini habis berataan kena. Nah, ini masanya mungkin kena imbah ini dibuang orang, selesai sudah benda tu nang kaya itu. Nah, jadi amunnya sudah tahu nang kaya itu, oh Allah Ta'ala mukhalafah lil hawadis. Hanyar kita masukakan di situ, oh Allah Ta'ala belainan daripada yang ini. Han. Amunnya berarti amunnya Allah Ta'ala, zat Allah Ta'ala mukhalafah, zatnya Allah Ta'ala itu melaini daripada makhluk, berarti Allah Ta'ala mempunyai tempat kada? Kada. Berarti Allah Ta'ala mempunyai jihat kada? Berarti Allah Ta'ala mempunyai zaman kada? Ya kada. Kenapa? Karena mukhalafah lil hawadis. Itu untuk zatnya Allah. Makanya pian bebuhan para aulia Allah Ta'ala itu nah, bebuhan para aulia Allah Ta'ala itu ada doanya, apabila kita sudahlah, sudah kita itu merasa bingung dengan Allah, berarti kita tuh sampai sudah ngarannya. Amunnya inya merasa bahwasanya sudah paham lawan Allah, inya sudah tahu rinci-rincinya Allah, berarti orang itu kada paham ngarannya, bungul ngarannya. Apabila kita sudah kada merasa, kada tahu lagi lah, bingung sudah memikirkan Allah Ta'ala, tapi jangan dipikirakan Allah Ta'alanya lah. Kita sudah kada tahu tuh. Nah, makanya jar sebagian solehin apa? Allahumma zidni tahayyuran fika ya Allah. Ya Allah, tambah-tambahakan lawan ulun ini rasa bingung lawan pian ya Allah. Lain makhluk pian. Makhluk tuh nah misalnya lah, makhluk. Amunnya kita mengkupas makhluk, mengkupas misalnya nih Guru Mudakir aja misalnya nih. Kita kupas Guru Mudakir nih, nah kita kupas. Oh, Guru Mudakir nih panjangnya sekian, semakin kita kenal. Oh, orangnya tinggalnya di Nafatani. Oh, orangnya jadi kaum di masjid. Itu amunnya semakin kita kupas, semakin kita rinciakan, maka akan semakin jelas. Beda lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita hendak memahami Allah, maka kita semakin akan bingung. Kenapa? Allah Ta'ala kada berjihat kiri kanan jar. Ayo. Rinciakan lagi, Allah Ta'ala kada bertempat. Bertambah bingung kita. Itu makanya bedanya kita lawan Tuhan. Amunnya kita merincikan makhluk, amunnya kita apa nih, mengkupas secara dalam makhluk, maka akan semakin jelas. Beda lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan dipikir, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Tafakur itu lawan makhluk Allah, jangan kita tafakuri Allahnya, kita semakin bingung. Ya, amun yang kita lanjutakan tarus kegilaan kena tak. Hah? Nih, misalnya ini aja nah, makhluk yang pikirakan nah. Ini kenapa yuk bentuknya kayak ini, kita pikirakan tarus. Maka kenapa yuk hendak mencarikan apa nih, kenapa? Ini aja gin. Perlukah kita mencari kenapa jadi bentuknya nang kayak ini? Kada perlu kalau lah. Pikirakan aja terus. Bebungulan man, kena ya gegilaan tuh jadinya. Inya kada perlu dipikirakan, coba pikirakan ciptaan-ciptaan Allah, uma langit, bagusnya langit. Oh, itu akan bertambah iman kita kepada Allah. Allah. Itu yang pertama pembahasan kita masalah mukhalafah lil hawadis. Napa tadi? Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala zatnya bukan benda. Amunnya benda tadi pasti bertempat. Sedangkan Allah sebelum tempat itu ada, sebelum jihat itu ada, napa lagi? Sebelum waktu itu ada, dan sebelum apapun yang ada di muka bumi ini, Allah Ta'ala sudah ada bedahulu. Dan bebuhannya itu diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebuting hanyar. Ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada kalau ibarah daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Napa jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Al-ajzu an darkil idraki idrakun. Hah? Ketika kita lemah hendak memperdapati siapa itu Allah, lemah nih sudah pikiran kita, kada kawa lagi sudah. Itu yang sampai ngarannya kepada Allah. Idraku, itulah yang inya dapat sudah. Nah, amunnya merasa sudah sampai, sudah merasa paham, sudah merasa, oh, kawa mengkupas Allah Ta'ala nih. Nah, kada mungkin kawa. Kenapa? Versi makhluk beda lawan versi yang menciptakan makhluk. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ini belajar tauhid kayak ini pang pian lah. Nah, begimitan lah. Yang pertama tadi mukhalafah lil hawadis fil dzat. Zatnya Allah itu berbeda dengan makhluk. Ya, apalagi kena ada yang menyambat Allah Ta'ala di atas. Anu sudah paham yang jar ulun tadi? Allah Ta'ala di atas, jar. Napanya di atas? Berarti menyambat bahwasanya Allah Ta'ala itu benda. Kenapa? Karena benda itu mempunyai tempat. Benda itu mempunyai jihat. Allah Ta'ala di atas. Mbah pang berdoa jar, kenapa di atas? Iman, emang itu disuruh. Kenapa? Qiblatud du'a as-sama. Bukan berarti Allah Ta'ala di atas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Allah mukhalafah lil hawadits fis sifat. Sifatnya Allah itu berbeda lawan sifatnya makhluk. Amunnya sifat makhluk itu pian berubah-ubah. Bahanu berdiri, bahanu berabah amunnya kuuyuhan, hah? Bahanu napa pulang, bukah, bahanu makan, bahanu minum, bahanu bergerak di sini. Kada mungkin. Ini nah, pergerakan kita nih nah, setiap hari ini menunjukkan bahwasanya kita itu makhluk. Apa aja. Jadi, sifatnya Allah yang pertama, jar ulama, apa yang harus kita iktikadkan ketika kita yakin bahwasanya sifat Allah Ta'ala itu berbeda lawan sifat makhluk? Napa yang harus kita yakini? Allah Ta'ala kada lemah. Amunnya apa, bergerak-gerak itu, berpindah-pindah atau berubah-ubah sifat seseorang itu menunjukkan sifat lemah. Allah Ta'ala jauh, Allah Ta'ala kada lemah, Allah Ta'ala maha kuat, Allah Ta'ala maha segala-galanya. Ya. Allah Ta'ala kada bisa ngantuk. Beda lawan kita. Coba Allah Ta'ala ngantuk, nah kaya apa, harau berataan, hancur berataan nih bumi. Hah? Allah Ta'ala harus itu kita yakini, ini sebagian yang harus kita iktikadkan ketika kita menyambat sifat Allah itu berlainan dengan sifat makhluk. Allah Ta'ala kada mau garing. Ya Allah Ta'ala garing nang kaya apa? Hah? Allah itu yang harus kita, pokoknya sesuatu sifat, sifat tersebut apabila berubah-ubah atau berpindah dari tempat ke tempat yang lain, maka Allah mukhalafah fi dzalik. Allah Subhanahu wa Ta'ala melaini daripada makhluk. Hah? Sifatnya Allah itu melaini daripada makhluk. Hah? Yang terakhir itu adalah af'al. Mukhalafah, Allah Ta'ala berlainan zatnya daripada makhluk, itu yang pertama. Yang kedua, sifatnya Allah kada sama dengan sifatnya makhluk. Sifat makhluk ini berubah-ubah. Ini pian aja nah, wahini, nah, ulun wahini kaya ini nah. Kena bahanu nang kaya ini pulang. Allah Ta'ala kada mau nang kaya itu. Kenapa? Itu menunjukkan bahwasanya kita lemah. Jadi berubah-ubah nih nah. Kena munnya merasa uyuh, berdiri. Nah, itu lemah ngarannya. Allah Ta'ala kada mau nang kaya itu. Allah Ta'ala mukhalafah lil hawadits. Itu yang kedua. Yang ketiga, Allah Ta'ala berlainan dengan makhluk fil af'al, pada perbuatan. Sebelum kita bahas masalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan membaca. Napa jar? Mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'un." Bahwasanya Allah melaini, Allah Ta'ala bukan seperti sesuatu. Nah, itu dalil yang pertama. Dalil yang kedua, "Walam yakul lahu kufuwan kufuwan ahad. Allah Ta'ala itu kadada sesamaannya, kadada bandingannya. Apalagi dalilnya di dalam Al-Quran, Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi. Ha? Hal ta'lamu lahu samiyya. Apakah kalian mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala mempunyai kesamaan? Kadada kalo lah. Allah Ta'ala kadada mempunyai kesamaan. Yang berataan yang ulun sambat tadi, napa daripada ayat Al-Quran itu menunjukakan yang tiga ulun tadi yang ulun sebutakan, bahwasanya Allah mukhalafah fi dzatih, Allah Ta'ala mukhalafah fi sifat, mukhalafah fil af'al, melaini daripada berataan yang tiga itu, melaini makhluk. Itulah. La ilaha illallah, artinya tiada seumpama sesuatu, ya, tiada Allah Ta'ala itu seumpama sesuatu. Maka, nah, itu kena. Lalu membahas masalah yang berbeda daripada af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting jua af'al. Kenapa? Karena kita ini kada lepas daripada fi'il. Nih, kita seberataan begawi tarus. Kalau kita ini bekerja tarus nih, imma pokoknya kada kawa kada begawi. Lalu kaya apa kita memahami bahwasanya fi'lullah itu kada sama lawan fi'il makhluk? Fi'lullah itu memberikan bekas. Itu aja paling nyaman sudah. Fi'lullah, fi'ilnya Allah, perbuatannya Allah itu memberikan bekas. Sedangkan perbuatan makhluk itu kada memberikan bekas. Nang kaya apa jar caranya itu jar? Nang kaya apa itu memahaminya? Artinya pekerjaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita yakini bahwasanya Allah mengerjakan sesuatu itu tanpa alat dan tanpa yang lain-lain. Amunnya kita pang, amunnya kita ini kada kawa lepas daripada apa? Daripada kita ini harus mempunyai alat. Kadada yang, oh, aku apa nih, mandiri, oh, aku bisa seorang, kada mungkin. Pian tu lah handak bemasak, ulun betakun, ayo, amunnya kada pakai alat kaya apa? Maulah jadilah. Ya. Batu pulang, oh, aku kawa manu sorangan jar, biar kada dibantu pakai apa-apa. Eh, begunting. Handak begunting. Misalnya handak begunting nih. Hah? Pasti pakai alat kalo lah. Kada mungkin kada pakai alat. Itu makhluk. Apa aja, paling kada amunnya kada mau pakai alat jua, ada pakai tangan. Artinya napa? Pekerjaan kita itu memerlukan bantuan daripada sesuatu lain, perbuatan Allah. Perbuatan Allah Ta'ala itu kada memerlukan bantuan apa-apa. Contoh, ini jangan sampai nang kaya ini. Oh, anu jar, tanah subur. Kenapa? Karena Allah menurunkan hujan. Itu bujur kada perkataan kita? Bujur kada? Oh, berarti Allah Ta'ala menggunakan hujan untuk menyuburkan tanah. Kaya itulah. Bujur lah itulah. Kada bujur. Kenapa? Oh, seakan-akan Allah Ta'ala mempunyai alat untuk menyuburkan tanah, yaitu napa? Hujan. Kada kaitu. Kisah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau diambil oleh Halimatus Sa'diyah, ketika itu napa? Ada tanah gersang. Ketika dilalui oleh Sayyidina Muhammad, orang yang sangat dicintai oleh Allah, oh, tiba-tiba subur tanah nitu. Ai, gara-gara pakai banyu lah. Pakai banyu kah suburnya? Kada kalo lah. Berarti seluruh napa? Seluruh apa nih? Pekerjaan makhluk itu kada memberikan bekas, tapi yang memberikan bekas adalah Allah. Nang kaya ini ja pulang nah. Ini misalnya nih lah, aduh ya Allah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Napa contohnya nih? Hangus. Api itu jar bisa menghangusakan. Ini supaya lebih paham nah daripada yang tadi. Ini supaya memarakakan pulang. Hangus. Cucul api, tak cucul api. Sekalinya ha, oh berarti api jar yang menghangusakan. Iyalah. Hah? Oh berarti memberi bekas jar apinya. Kada nang kaya itu, nang kaya ini caranya. Oh, ketika kita mencucul sesuatu, lalu hangus, yang menciptakan hangus itu Allah, asalnya kadada, lalu ada. Bukan karena api itu inya hangus, tapi kan, tapi kenapa? Tapi hangus itu hanyar diciptakan oleh Allah. Jadi yang memberi bekas tadi siapa? Allah. Lain kita. Itu paham lah sudah lah. Hah? Jadilah sesuatu apapun yang dikerja, makanya kena amun orang sudah sampai ke makom ini, apa bahasanya, tajallil af'al, maka orang itu sudah berpendapat la fi'la illallah. Kada ada yang begawi kecuali Allah. Kada ada yang begawi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, orang handak bahuma, ini harus pakai misal tarus nih. Orang tuh bahuma, bahuma, imbah tuh mencari bibit yang bagus, mencari tanah yang bagus, lalu disimbur, imbah tuh dijaga, pastilah bagus. Pasti kada? Ai menunjukakan bahwasanya yang memberiakan bagus, yang memberiakan itu kena Allah, Allah Subhanahu, bukan inya. Oh, ini kena menyambat, oh, inya kada aku tuh jar. Nah, ini kaya apa ini? Ini kena takakui, jadi kena inya merasa jadi Tuhan ngarannya. Jaka kada aku tuh jar yang membantuinya, jaka kada aku tuh jar, jaka kada aku, jaka kada aku tarus tuh. Jaka kada aku jar kena amun menggani inya, inya kada mau jadi. Nah, nya kada masalah nitunya. Masalahnya tuh napa? Itu berataan dijadikan oleh Allah, berataan itu adalah perbuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panas. Panas jar. Hah? Panas. Itu nyatalah datang daripada api lah. Ulun betakon. Apakah perbuatan api itu yang maulah panas? Belum tentu. Awak pian tuh nah bisa panas dari api lah. Mana apinya di dalam awak? Kalau timbul panas banar awak dari api lah. Berarti api itu belum tentu lagi inya itu kena memberikan bekas. Amunnya sudah belum tentu yang memberikan bekas, cari orangnya seikung aja yang memberikan bekas, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dipahami bahwasanya amunnya sudah fi'lullah, pekerjaan Allah Ta'ala itu kada sama lawan makhluk, artinya napa tadi? Artinya seberataan itu Allah yang memberikan bekas, bukan makhluk. La ilaha illallah. Apalagi ya contohnya ya lah. La ilaha illallah. Amunnya yang hangus tadi tuh nah, yang hangus tadi Allah Ta'ala jadikan, kalau lah belum tentu hangus tuh gara-gara api. Orang negro tuh apa? Hah? Orang negro tuh dibakar kah dulu jadi sampai hirang kaytu misalnya tah? Hah? Yang putih tuh giginya aja kalau biasanya kalau lah. Ini kada menyambati pang kalau pina inya lebih baik daripada kita. Ini contoh aja. Itu kan contohnya hirang kalau lah. Apakah inya dihangusakan pakai api? Kada kalau lah. Berarti bukan api itu yang memberikan bekas, tapi ada orang lain. Siapa orang itu? Yaitu Tuhan kita, yaitu Allah. Kenapa? Karena emang perbuatan supaya kita itu bujur-bujur mensucikan berataan perbuatan itu adalah perbuatan Allah. Kada sama lawan perbuatan makhluk. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Nah, amunnya sudah tahu nang kaya itu, bahwasanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala beda tadi lawan makhluk, amunnya sifat Allah Ta'ala itu sudah tahu beda lawan makhluk, amun sudah tahu fi'lullah itu beda lawan makhluk, maka patut bagi mukmin mu'taqid, bagi orang yang beriman nih, nah, bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala jua adanya. Amunnya sudah tahulah berataan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu beda, zatnya beda, sifatnya beda, pekerjaannya beda daripada yang makhluk, maka yang paling pantas bagi seorang yang beriman kepada Allah, maka inya memperbanyak membaca tasbih. Napa garang membaca tasbih itu? Mensucikan Allah daripada yang lain-lain. Nang kaya ini, nya pian di zat itu gin bahaya banar pian. Supaya kita ini apa? Supaya kenapa garang jadi kita itu disuruh nih melainakan Allah, zat Allah Ta'ala lain daripada makhluk, sifat lain daripada sifat makhluk, apa, pekerjaan Allah Ta'ala beda lawan apa? Lawan pekerjaan makhluk, supaya kita kena bujur-bujur mensucikan Allah. Makanya amun sudah kita suciakan Allah daripada sama lawan makhluk, amunnya sama lawan makhluk, makhluk itu lemah. Allah Ta'ala kada mungkin lemah. Ya. Amunnya sudah tahu nah Allah Ta'ala nang kaya itu, nah sudah tahu Allah Ta'ala itu berbeda lawan makhluk, maka yang ngarannya orang yang beriman kepada Allah, maka patut baginya itu memperbanyak membaca tasbih. Subhanallah, subhanallah. Lati makanya di dalam Al-Quran pantas kalau Allah Ta'ala, subhanalladzi asra bi abdih. Subhanalladzi. Itu pakai kalimat subhanalladzi. Pakai kalimat subhanallah. Maha suci Allah. Yang paling pantas pulang tetalnya apa garang gasan Sayyidina Muhammad? Tetal ubudiyah, pahambaan. Hamba, bujur-bujur hamba. Ini khalik, ini makhluk. Allah Ta'ala yang mengangkat Sayyidina Muhammad ketika Isra wal Mi'raj. Kada mau amunnya Sayyidina Muhammad ada sedikit aja merasa inya ada atau merasa inya mampu atau merasa beliau itu adalah mengerjakan sesuatu, kada pantas lawan kalimat subhananya. Ada nang kaya ini. Jadi dulu tuh ada salah seorang daripada hamba Allah yang soleh, amunnya kada salah Abu Yazid Al-Bustami atau Junaid Al-Baghdadi, antara dua itu. Lalu inya ini mempunyai murid. Muridnya ini ibadahnya luar biasa, bahkan mengalahkan gurunya. Gurunya sembahyang sunat kada banyak, inya sembahyang sunatnya banyak. Sembahyang sunatnya banyak, puasanya banyak, bisi murid harat banar nih pada peguruan kisahnya ibadahnya. Lalu inya ini merasa kada sampai-sampai aja lawan Allah, nang kaya itu-kaya itu aja kada berasa. Kenapa jadi nang kaya ini kaya ini aja? Maka ulun ini sudah banyak banar beribadah, mungkin lebih banyak daripada pian wahai guru. Nah, sudah, jar guru, sini ikam. Kasih ikam ke pasar, tukarkan aku barang yang ini, ini, barang ini, ini, ini. Subhanallah. Nah, ini hati-hati nih. Subhanallah, jar, pian nyuruh ulun ke pasar nukar ini, guru. Ketika inya mensuciakan Allah, ketika inya handak mensuciakan Allah, inya kada sadar bahwasanya inya mensuciakan dirinya, makanya kada sampai-sampai kepada Allah. Ya. Subhanallah, jar. Melihat ada orang ahli maksiat, subhanallah. Inya mensuciakan dirinya. Jangan. Ketika kita mengucapkan subhanallah itu nah, misalnya disuruh orang kan, misalnya, tolong pang, subhanallah, ikam wani nyuruh aku, apalagi yang berpangkat, subhanallah, jar, ikam hakun nyuruh aku, misal. Itu inya kada mensuciakan Allah. Ketika itu inya mensuciakan dirinya. Nah, ini yang paling bahaya ini. Hah? Ini yang paling bahaya. Makanya kalimat subhanallah itu, apa, kalimatnya itu diambil daripada sabaha. Sabaha itu artinya menjauh, dan juga dimanakan sabbaha, atau berenang. Kenapa garang? Karena menjauhi daripada tempat, inya menjauh, apa, menjauh daripada tempat asalnya. Maksudnya napa jadi subhanallah? Menjauhkan daripada setiap apa yang berhubungan dengan makhluk, menjauhkan daripada sifat yang kada layak lawan Allah, itu menjauhkan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, la ilaha illallah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa inya memperbanyak baca subhanallah. Bujur-bujur kita itu mensuciakan Allah. Kaya apa caranya mensuciakan Allah? Pahami bahwasanya Allah mukhalafah lil hawadits. Kesimpulannya nang kaya ini aja. Kullu ma khatara bibalik fallahu mukhalifun fi dzalik. Apabila ada yang terlintas di dalam pikiran kita apa aja mengenai Allah, maka Allah Ta'ala itu beda daripada yang itu. Han. Apa yang tergambar di dalam pikiran kita nih? Apa aja yang tergambar dalam pikiran kita ketika kita memahami apa Allah Ta'ala, di mana Allah Ta'ala itu kaya apa? Nah, yang terlintas di dalam pikiran kita halus kah, apakah, sampai mana kita itu berpikir, sampai mana kita itu mentaswir, Allah Ta'ala mukhalafah fi dzalik. Allah Ta'ala itu menyalahi daripada yang ada dalam pikiran kita. Kenapa garang? Karena pikiran kita ini adalah makhluk, yang kita pikirkan itu adalah khalik. La ilaha illallah. illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham ai kalo lah? Hah? Nah, itu amalakan itu nah, amalakan napa? Amalakan, paling kada kita itu paham bahwasanya seberataan yang kita gawi itu adalah atas dasar bukan kita yang memberikan bekas, bukan kita yang memberikan manfaat, bukan kita yang begawi, tapi berataan itu adalah Allah. Amun yang sudah tahu nang kaya itu, biar kita beribadah nang kaya apa aja, kita kada mau sombong. Biar kita bersedekah nang kaya apa aja, kita kada mau sombong. Biar kita napa pulang misalnya, nih, macam-macam ai, membaca salawatnya kah? Hah? Kenapa garang? Karena itu kita itu lagi dibantu oleh pekerjaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi amunnya sudah tahu, jar sebagian guru-guru kita, amalan jua daripada mukhalafah lil hawadis, ketika kita garing, wabil khusus garing, itu dalam hati kita Allah, Allah, Allah. Hadirakan ketika kita mengucapkan kalimat Allah, Allah mukhalafah lil hawa. Allah kada sama lawan makhluk. Ketika kita bujur-bujur hati kita mengucapkan Allah, Allah Ta'ala kada sama lawan makhluk, maka itulah bujur-bujur kita itu mensucikan yang namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya man qala la ilaha, nah itu masukakan aja tuh kena man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, kenapa garang? Karena inya bujur-bujur memahami makna la ilaha illallah tuh kena makna la ilaha illallah itu terkandung dalam kalimat la ilaha illallah. 20 sifat ini nah tergantung di dalamnya. Bahkan pian tahulah, seluruh yang ada di muka bumi ini bertasbih kepada Allah, kecuali orang yang kafir dan orang yang ahli maksiat kepada Allah, yang kada mau bertasbih kepada Allah. Seberataan itu nah, nih, napa aja nih, tempat nih, HP, banyu, kertas, nih, ratik-ratik, berataan, berataan, berataan itu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada yang kada bertasbihnya. Ya. Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ardu wa man fihin. Napa jar? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Mensucikan Allah yang ada di langit, di yang apa? Langit yang tujuh. Langit tujuh, langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh itu membaca tasbih kepada Allah. Buminya nang kaya itu jua. Wa man fihinna, dan orang-orang yang ada di dalamnya, yang tujuh lapis langit itu seberataan bertasbih. Ayo, uma, amunnya pian mendangar tasbih-tasbih mereka, bebuhannya itu nah, rami banar tuh pang orang memuji Allah. Nang kaya kita wahini nah, seandainya pian paham kaya apa nih ketika kita kena mengucapkan la ilaha illallah, kada lain ketujuannya cuma satu, kita itu handak mensucikan Allah di setiap majlis kena. Ah, paham sudah kena tak? Di setiap majlis tuh kenapa jadi kita mengucapkan la ilaha illallah? Ayo pang kita umpat nih handil daripada berataan makhluk Allah, kita mensucikan Allah. Rancak sudah kita kada tersuciakan Allah, mensuciakan diri kita aja. Imma kita bermuamalah lawan anak, merasa hebat pada anak, ya, berarti inya merasa suci daripada anak, atau lawan bini, egonya, atau lawan laki daripada bebinian, atau daripada khodim, atau daripada murid. Jangan. Amun orang paham nang kaya ini, yang disucikannya hanya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa jar Allah? Wa in min syai'in, dan kadada daripada sesuatu yang di muka bumi ini, illa, kecuali yusabbihu bihamdih, seberataan yang pian duduki hambal nih mensuciakan Allah. Nih, rambut-rambut berataan, baju, jubah, nih berataan. Tisu berataan. Berataan itu kada lain mereka itu mensuciakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya sudah nang kaya itu, apabila kita sudah mensuciakan Allah, jar Allah Ta'ala napa pulang sambungannya? Innahu kana haliman ghafura. Hah? Bahwasanya Allah Ta'ala itu adalah Maha Halim. Amunnya kita handak, kenapa? Kebaikan Allah, kelembutan Allah. Halim itu kada penyangitan, ya. Halim kada pemarah. Amunnya kita handak kada dapat marahnya Allah, amun kita handak dapat maghfirahnya Allah, ayo kita umpat handil nih seberataan nih wayah ini nah, wayah ini langit setujuhnya berataan bertasbih kepada Allah. Tapi napa? Walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kita banar kada paham lawan lawan tasbih bubuhannya. Kita yang kada paham tasbih bubuhannya. Makanya amun orang sudah paham nang kaya ini jua, paham daripada makna tasbihnya seluruh makhluk Allah, inya kada handak lagi sudah menyakiti hamba Allah. Sekalipun itu daripada jamadat, daripada benda-benda yang beku. Kenapa? Karena takutan kalau pina bubuhannya lagi betasbih. Burung-burung tu nah. Hah? Burung-burung yang lagi terbangan tu bekicau-kicau tu beapa? Bubuhannya betasbih. Bunyi katak. Kaya apa bunyi katak? Siapa yang bisa? Itu kodok tu nah. Krok, krok, dia kaya itu kah? Itu betasbih. Jangan disambati, "Napa tu suara napa nitu?" jar. Mana urang betasbih? Betasbih lawan Allah. Seberataan, seberataan betasbih lawan Allah. Ma, agung banar kalau Allah Subhanahu. Kenapa garang? Karena emang Allah Ta'ala itu mukhalafah lil hawadis. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Ya, mudah-mudahan kita kawa mensuciakan Allah dengan sebenar-benar pensucian, insya Allah. Ketika kita beribadah kepada Allah, jangan sampai kita merasa bahwasanya diri kita yang hebat, bahwasanya diri kita yang ahli ibadah. Bukan itu, kada. Ketika kita bersedekah, kada merasa bahwasanya diri kita yang paling bersedekah, yang paling baik, kada nang kaya itu. Kenapa garang? Berataan kada luput daripada pertolongan Allah, yang kada lain berataan itu kada luput daripada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang itu biasanya napa? Hah? Berdoa. Makanya kita tuh berdoa lawan Allah. Ini ketika kita berusaha, kita nih bekerja kalau lah, bekerja. Makanya orang amunnya berdoa aja, "Ya Allah, pian yang maha suci, ya Allah. Ya Allah, beri ulun rezeki, ya Allah. Beri ulun kawa nukar mobil, ya Allah. Kawa ulun supaya capat kawin, ya Allah. Supaya kawa maulah rumah, ya Allah." Begawinya kadada. Itu ngarannya jahil. Maulah duit itu datang sorangan. Hah? Kalau pang berdoa, tapi kan munnya jadi wali Allah lain lagi lah. Takdir amasnya, apanya berdoa timbul dapat amasnya itu lain. Yang kita standar-standar kita aja toh. Amunnya handak sugih begawi. Tapi kebalikannya pang, amun usaha aja kada berdoa lawan Allah, kada memahami maha suci Allah daripada berataan, kada memahami perbuatan Allah, kada kita ingatakan kita itu adalah berataan perbuatan Allah, kada kita ingatkan bahwasanya itu adalah pertolongan Allah, maka itu dinamakan dengan kibir, sombong. Sombong lawan Allah, beusaha aja, hah? Tapi kada mau berdoa, beusaha aja, tapi kada dibulikakan bahwasanya ini berataan adalah pertolongan Allah, kada diingatnya yang memberi inya rezeki, itu ngarannya sombong. La ilaha illallah. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah. Mudah-mudahan kita benar-benar kita kawa mensuciakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatakan sekali lagi nah, ketika kita bulik daripada sini, suciakan bujur-bujur Allah, jangan sampai mensuciakan diri kita. Siapa yang merasa lebih hebat daripada orang lain, daripada makhluk Allah apapun jua, maka inya mensuciakan diri inya. Makanya disuruh kita subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 kali imbah sembahyang. Sadari pang bahwasanya gawian kita sembahyang itu nah, subhanallah, itu adalah fi'lullah. Allah yang menggerakkan kita, Allah yang memberikan taufik kita kawa sembahyang. Allah pulang, macam-macam Allah Ta'ala yang memberi kita kesehatan. Allah Ta'ala pulang yang kawa memahami kita, kawa ruku, kawa sujud, kawa berataan. Makanya pemulaan dikirnya subhanallah. Imbahnya tuh orang pulang amun sudah tahu, paham makna subhanallah, paling pantas alhamdulillah, ya Allah, pian melajari ulun, alhamdulillah, alhamdulillah. Amun sudah makna alhamdulillah itu masuk ke dalam jiwa raga kita berataan, hanyar Allahu Akbar. Hanya Allah yang maha besar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Itu ada doa sebelum kita tutup, itu ada doa yang dibagi. Nah, itu bagus diamalakan. Rawa Syekh Abu Ali At-Tirmidzi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun ambil ijazah daripada Habib Zain bin Semit ketika ke Madinah. Ketika ke Madinah, itu ada rawa, ngaran kitabnya adalah An-Nujumuz Zahirah. Nah, itu kitab adkar, kitab wiritan. Jadi di sana disebutakan, di sini napa, rawa Syekh Abu Ali At-Tirmidzi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a hadha du'a aqiba kulli salatin yasiru aliman albattata." Nah, man qara'a, barang siapa membaca hadha du'a, ini doa, aqiba kulli salatin, setelah sembahyang lima waktu. Sembahyang lima waktu, imbah sembahyang lima waktu, baca doa ini nih. Kada panjang kada, lawas makan. Nah, itu dia sudah paling nyaman sudah memisalakan nang kaya itu sudah. Lawas pian mandi, setumat banar, setumat banar. Kenapa? Yasiru aliman, maka akan dijadikan Allah Ta'ala orang yang alim. Albattata, pasti. Han, kada malang-alang kalo lah. Albattata, pasti jadi orang alim. Ya. Kita baca doanya, kita baca doanya, apalagi fadilah-fadilahnya nih doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Ya Allah, tambahkan ilmu ulun ya Allah. Nah, itu tah. Amunnya kada jadi alim, inya itu alim ketika sakaratul maut. Biar ilmu segudang, ilmu pian hafal seberataan kitab itu nah, seberataan kitab hafal berataan, bahkan semaktabah, seperpustakaan tu pian hafal berataan. Tapi ketika pian handak meninggal dunia, pian kada paham dan kada mengetahui, kada alim, fa'lam annahu la ilaha illallah, kada mau jadi. Kalau pina makna di sini dijadiakan Allah Ta'ala orang alim, pas kita handak meninggal dunia kita dijadikan Allah Ta'ala orang alim. Kenapa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Oh, sekalinya pas handak meninggal dunia Allah Ta'ala datangkan ilmu la ilaha illallah. Hah? Nah, ini penting nih. Penting banar doanya nih. Hah? Oh, makna la ilaha illallah, siapa yang akhir kalimatnya la ilaha illallah, itu yang sukses. Biar inya hafal kitab sejuta kitab, tapi kada sukses di akhir hayatnya, kada kawa mengucapkan la ilaha illallah atau kada paham makna la ilaha illallah, kada mau jua. Ini yasiru aliman, maka inya akan menjadi orang yang alim albattata. Ini kada jar ulun lah, ini jar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa doanya? Rabbi zidni ilma wa wasi' li fi rizki. Ya Allah, luaskan ya Allah rizkiku. Siapa yang berdoa ini, Allah Ta'ala luaskan rizkinya. Nah, tapi begawi pang lah tadi lah kisahnya lah. Ini ulun tadi ya ulun berdoa tadi. Tanpa usaha jahil. Bausaha tanpa berdoa, takabur lawan Allah. Allah yang membantuinya. Kenapa jadi kada berdoa lawan Allah? Hah? Makanya ini nah, wa wasi' li fi rizki, berdoa, ya Allah luasakan rizki ulun. Kada sekadar luas saja pang, napa? Wa barik li fi ma razaqtani, berkahi ya Allah yang luas rezeki tadi tu nah. Berkah, makna berkah rezeki yang membawa kepada ibadah. Makna berkah rezeki yang membawa kepada keberuntungan dunia akhirat. Makna rezeki yang beberkah kawa kita bawa gasan membantu agamanya Allah, kawa membantu ilmunya, tegaknya ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rezeki yang membawa kita kepada husnul khatimah. Ini diamalakan nah, cuma handap banar ini, kekanakan ini ada yang hafal sudah. Yang sini itu nih halus nih hafal dahnya nanti. Tasmi lawan ulun lagi nunggu dengarakan jar. Dengarakan hafal dahnya lagi nya pian. Cepat banar hafal insyaallah lah. Nyaman banar mahafalnya. Tapi diamalakan jangan mahafal aja. Diamalakan jua bagus diamalakan. Waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik. Ya Allah, jadikan ulun ya Allah, dikasihi oleh hamba-hamba Engkau ya Allah. Nah, kada usah pakai papikat-papikat lagi sudah. Amunnya handak diketujui orang, baca doa ni, waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik. Jadi orang tuh melihat kita rasa kasih sayang terus. Tapi jangan dianukan gasan bebinian lah, tersalah pulang ini nih supaya bebinian kasih sayang lawan ulun jar. Nah, tersalah ngarannya nih tuh. Hah? Ini supaya orang tuh nah amunnya melihat kita rasa kasih sayang, rasa nyaman. Kada muar tuh. Kada nitu aja, napa pulang? Azizan fi uyunihim. Bebuhannya melihat kita tuh seakan-akan kita tuh mulia terus. Mulia terus. Nah, iyalah jangan kada diamalakan. Waj'alni wajihan, ya Allah, jadikan ulun wajihan, mempunyai pangkat, fid dunya fil akhirah, di dunia mempunyai pangkat, di akhirat mempunyai pangkat, wa minal muqarrabin, dan jadi waliyullah. Nah, itu aja sudah maknanya. Muqarrabin itu orang yang parak lawan Allah, yaitu orang para aulia Allah. Doa supaya menjadi waliyullah. Apa lagi dah? Waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Jadikan kami minal muqarrabin, orang yang selalu parak lawan Engkau ya Allah, fid dunya, di dalam kubur, dan di hari kiamat parak lawan orang yang mukhalafah lil hawadis. Ya kathiran nawal, ya hasanal fi'al, ya qaiman bila zawal, ya mubdi'an bila mithal, lakal hamdu wa lakal minnatu wa lakal syarafu ala kulli hal. Itu diamalakanlah, diamalakan, mudah-mudahan kabul doa kita supaya kita memahami makna tadi. Jangan kita itu begawi aja. Sudah tahu nih bahwasanya seberataannya itu adalah fi'lullah, tapi kita disuruh oleh Allah supaya berusaha. Amun sudah berusaha, jangan kada ingat bahwasanya yang menolongi kita itu adalah Allah Subhanahu wa. Kita suciakan Allah, kita mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Ayo kita umpat handil berataan nih, berataan nih rumah, berataan batu-batu yang pian ada duduk di sana, papan-papan itu berataan, nah, atau tiang-tiang berataan tuh umpat jua inya mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita lantangkan mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Terus kita bertahlil untuk para habaib Hadramaut yang meninggal. Nah, mudah-mudahan dapat berkah beliau insyaallah berataan. Siapa yang membaca kalimat tauhid la ilaha illallah, 4000 dosanya diampuni oleh Allah, tapi dengan lantang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Sucikan Allah daripada apapun. Jangan sampai kita, apa, menyamakan lawan makhluk berataan, jangan sampai zatnya, sifatnya berataan dan af'alnya. Kita ucapkan kalimat ya Allah, mensucikan Allah. Apabila bujur kita mengucapkan kalimat ya Allah, maka seluruh yang di higa-higa kita pun ikut berzikir Allah. Saking gembiranya, bahkan malaikat pun umpat jua. Ini malaikat lebih banyak, mungkin ribuan kali lipat daripada yang hadir. Ketika mereka mendengar Tuhannya itu dipuji dan disuciakan, maka bubuhannya mendoakan yang hadir. Ya, mudah-mudahan kita ketika mensuciakan Allah, bujur-bujur dengan pensucian, mudah-mudahan Allah Ta'ala mensucikan kita ketika meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah mensuciakan hati kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memudahkan urusan kita berataan, dan mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab sudah bersama dengan orang yang suci, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na min kulli harfin min Qur'anil azim. Wa salli ala nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jami'il a'malil maqbula fi hadzal majlis hadiyatan wasila wa rahmatan nazila wa barakatan syai'in min kulli sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli baitil kiram wa masyariqil ardi wa magharibaha, khususan sa'adat ala ba'al jami' sa'adat min ahli tariqah min ahli sunnah wal jamaah wa sayyidina Muhammad al-Muhajir al-Izz wa sayyidina al-Azam al-Muqaddam Muhammad bin Ali ba'ali usulihim wa furu'ihim wa jami' ibadillahi salihin wa masyariqil ardi wa magharibaha, khususan sahibul haul al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar al-Syatiri wal Habib Husain bin Ahmad bin Alwi bin Ali al-Habsyi wal Habib Abdullah bin Muhammad bin Syihab wal Habib Idrus bin Smith wa usulihim wa furu'ihim, an Allah yataghashahum bir rahmah wal maghfirah wa ridha wa sa'adah wa walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum. Allahumma ighfir lana wa lahum, Allahumma ighfir lana wa lahum, Allahumma ighfir lana wa lahum, waj'al quburahum ya Allah rawdatan min riyadil jannah, wa la taj'al quburahum hufaran hufaran niran, warfa' darajatahum fil 'illiyyin ma'an nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hari Minggu, minggu ini itu ulang tahunnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Jadi malamnya itu pas kita bermajelis di Al-Hidayah. Selajur kita memperingati, apa, ulang tahunnya padatuan daripada bubuhan Ahlu Baitin Nabi Muhammad. Jadi maulitannya imbah Isya. Maulitannya imbah Isya khusus kita, apa, gembira dengan ulang tahunnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Insyaallah malam Senin yang akan datang, insyaallah. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.